Mising régamém kumpasugela Eni Mising lelu tallu kolongo migang Akbor Payeng bí. Siloké lupodan pénam lugur lupa sé Mising régam aralo médír pénam lutatko. Méloké 20 Agosto longédo Ghunasuti ponchayat dokké Maora Apala gaddo anédém kongkodom olludé burikang. Ané kekondokké kekondopé yinggum aum kopé taniyé kongkopé madungai, odo olludé burikang majoddo. Édé ollung arado kekondokké kekondopé kongkongkodo school yangé poriné ommangé yinyi langko dungai. Olludé majoddo burinamdém kabék dangela ríkkong Ghunasuti ancholik dokké TMPK yinyi yinyi langko TMPK ager gerné taniyé édé ko kírídém ollung ararok duné kírídém barík sula basa langkula ollung kokké durík sulangkula kapei kapei bosayam toku. Ríkkong Ghunasuti TMPK kírídok édé ager tarudé Mising régam aralo aiyopé mélík sudung, kalík suto émna ngolu kinnato. Eni Misingland lutad sém kinmoto, Majuli dok lutad tékumné ajoné. Eni Misingland ngoluk agomdé ngoluk kangkiné.